Athuji ba siasa ntere mwanya cia Meru amwe na siasa ni bethirite baikira latrine ndiungu ya DCP Meru, baingi bakiruta maoni nkulani. Kinoti Njia araugite gutina thina buru atongeria bokinya kauntini ya Meru na kwenderia Meru sera cio, nontu Kenya ni nthi na katiba na ni thaira ikithiatwa. Nawe musiasa Jacob Mantilini na Kaura ba gikundi kia New Dawn baugite atongeria bani bawatiwe ni Meru, indi batukweya beya na thiri. Mutugi Kare na riboti. Atongeria mwanya ja Meru ni bethirite bakirita uge bo bwegie ndiunga ya mutongeria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua, uria wirigiria ja kaunti ya Meru kuma muthenya jwa ruju, bakiuga mbutu iji ni ijite nabo bakibaromba ni beje na thiri na bakareta ndwaa ja Meru, bakiuga bo bakethira bakithikira siasa bonthe bara bakariunga kaunti iji, na nyumene nirio bakagita igamba ni nderiku bagieta. Ni kiria baugite Meru thaa iji itita ruteere ruregani na thirikari, ni ya mbeune ni mbi igatetheka o kagita karia gatigere mbere ya twita siasene nene cia mwaka jwa 2027. Eye tu, eye to twira akethirwe kurene, mantu ja kurwa thirikari, batu tutimugwatia andu au thaa ii, nontu turaria thina cietu twingwa cia Meru, na kinya abunge betu nabo no bethwe no thina iria ciari cia ngavana uria waitire, icio irabareterete thina, bakethwa batikugwatanira na ngavana na leaders ba Meru bonthe twitia maendeleo. Thaa ii twina kanya, former deputy president, twina kanya ga gukinyirira thirikari through Mutuma, ngavana wetu, na deputy president Kindiki. Thaa ii twenda twewe heshima na twewe time kenda tumenya gwita into bietu ki national government. Turi antu ba Meru, itukwigua thaa iji tutiumba kwebera thirikari, nontu kia mbere itwagite maendeleo igita riu, na itukwenda Murungu agitethagia thirikari inene bagitanairia ngugi na ngavana wetu uria wambiritie kurita ngugi na thirikari inene, batwe kanya turi Amiru, ngavana nontu ibagwatanirite na Kindiki, na ibagwatanirite na president, Amiru baritirwe ngugi. Itwiji ciaca itirakinya, indi nwe muntu nabuirite kwewa rutha rwa kuuga uria akwona. Indi itukuromba ona riu ukauga maoni jaku, twithire turi antu ba kuthikira, na kwithire guti na bitina, na antu betu bongwa, kinya bo bakairua menya beja kwithira bena rutere rwa kuuga u kana uju. Indi tutikwenda kugita igamba na muthuro. Ii mang'entu menya utijo jatethagia. Na gwe nju weja uthiurunke, utwire jaria jaku winajo, tutigwe twetere ungi nwe riria akeja no athiurunke. Mwanka riria tukamenya imbi iyo yongwa iriku kiba utwi. Nkuruki ja Marete netite na mbere kuuga ni kwa kagita nandi atongeria mwanya ja Meru bethirite baikia mwingi jwa Meru biamene mwanya kuma TNA, Jubilee na UDA, na beta bakagunika bonka kiumbe, na barega kugunika bakaumagaruka biamene biu, bakauga Meru itigagwa itigunikite igatigwa mundune yonka. Nandi batujukia o kairi, batukamata batwikia ki UDA. O kairi turi Amiru twikiri nkuniene, o kairi twaikua UDA. Tugwikua UDA na no tweterete, turiuga maendeleo i ruuju, maendeleo i auke, no tibio tugugita atia tukwona. Indi o antu o baria kairi bakeja nandi ibotonia njira ingi injeru. Nandi kiuria kiria tuguciuria turi Amiru, ga tugakirwa uu tukare tukionairua njira ni iji, njira ni iji, na tweta i muntu twikitie. Arega kunyira, akeja agatwira ari nau guti kubua, twiteni ndee. Muthiene nandi Njeiara naugite Meru ititikiria kuthingata kiama kana musiasa utheri, itiri ni mbi ikagunika nayo, kana bandikana ni mbi ikona bagwatanira gwita rugendo rwa gisiasa amwe. Ndiromba antu betu mbwire riri tutitikiria gwita ukairi, tutiambite kumenya imbi Mumiru. Uria ukwenda gwita ndaugire nete na aria etite, lakini batu tutitania noe, mwanka tutiambite kumenya imbi iyo yongwa Mumiru akethirwa akiona kuuma kiri nteto iu cia gwita. Nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Nkare.